somoyo khi phai bo khiro ponto se ma suya. Abo hai kai ma tong baio chwng. Khikorok suya de norok tong? Twi khi kwrwi hinkai tam khai sunai. Hinkhe o khikorok no tam khai tori sa? Lai bwrai rok bai hoi ma tin jao ta. Lai bwrai bai ta hoi ma toni. Muni na bo kok. Twi si kwrwi hinkhe ba tam bai khikorok sunai ba hai da ba na. Muni na bo kok. Apincha. Hinkhe current bo kwrwi, mai chana phuru kai lukka ma phinango. Anda gunda kung somoi mai ma chao. Abo hai ma tong jao ta. Mai khe ma tong jao ta. Hambai. Khuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na Tiprasa amchaini nok rok khai omo hai. Wanjwi bosongo khai cement ni pakka riwi siri banogo. Chini tongmani chamani rok khai norok nugwi mankha na nai nai di wa ni siri banokjak. Yongni poila sinimung rigadi. Ani bumung khai Omorjit Debbarma. O hachwkno chwng tongo kho, 12-16 bosor wngkha. Twini obab, huk khai chao chwng. O ngo twibo manthokya, huk khai chao, o kheto khai, kheto bo kwrwi, ba thangna bo hakchal, kungsamo gari mano, kungsamo gari manya. Yong o kamini bumung tamo? O kamini bumung khai Sukiabari. Sukiabari, bo block bai khopjak? Chini mo Champahal block khopjago. Ponchayat khe bo ponchayat? Behelabari. Behelabari. Hinkhe norok oro phai tongmani bisi bwswk kakha? Chwng kok 12-14 bosor wngkha ta oro phaimani. Norokni oro ang phai nuk phaikha, norok bolong no hinjago, o bolongo norok noksa khlaiwi bahai khe tong? Jota khe kirbo kiya khe ma tongo. Chwng kheto bo kwrwi kwtha kwrwi huk khai chaja ta. Mane norok huk rok khai chai tongjago na? Huk khai chai tongo chwng. Huk rok khainani khe emon jaga rok to tong oro, ma de manthok? Manthogo. Kana kini khai tongo kok kwrwi kha. Buphang waphang kai baiwi. O hakhe rogo thangwi ma khai o ta. Huk rok khai khe bwswk rok mai rok pholi? Go ta. Bosor hok kwbang khai khe ba kwbang mano, kisa khai khe kisa mano, bakhe bosor ni kwrwng, bakhe ba kwrwng ya. Abai tongjak ta. Tamo sakha mo ayong nini bumung? Omoilo Debbarma. Omoilo Debbarma. Go ta. O jaga tamo tamo ni jwngjal rok tong? Eko ja twi rok osubida, o twi thanai nai thangkha ba, o hachwk besoro thana nangbai, o tora o. Kebo no norok ba obo hai neta, leader, chairman rok no sade saka? Samani no chwng waisa biduk khai tong phaikha, twi rinai ni, omong rinai hinwi sawi, akon bo pok si thangkha, abo se usung dia. Abo chwng kok kwrwi, kwrwi, o twi kwrwi. Wng tong ta. Poila 25 bosor Bamfront to chalangkha, oboni amolo norokno kunu sujug subida rida rikha? Buko aphuru bo liya ta, kuchuk ma khe ma tong ta, halo habo. Aphuru bo abohai kheno ma tongo. Ma tongo. Hinkhe tabuk BJP IPFT sorkar phaikha, oboni pore norokni kunu sujug subida da mankha taisa? Iya, mankha, mankha, nok kisa mankha ta. Nok khai mankha na? Nok mankha. Hinkhe abo ADC no kwlai na bwle? ADC area no. ADC area na? Sukiabari? Sukiabari. Sukiabari hachuk? Hachuk. Acha. Hinkhe o jaga school rokni subida rok kuno tore tong? Acha, khonai rok mo ma poriya, school kwrwi, twibo manthokya, school bo kwrwi, cherai rok haino hwnwi tongjabaio, ma poriya, school ma thangya. Jodi school porina hinkhe bo jaga thangnani nang? Porina hinkhe go thangna nango. Hakhama o Behelabari phaisingo. Behelabari o? O jaga khe school tongo ta na? Tongo. Abo khe chwng asole tong ta. Current rok khe tode tong nang oro? Current bo manthokya chini oro. Twi bo manthokya, current bo kwrwi. Hor khai tonglaio kung samai ba. Mai chana bwkha hor khainani. Hor khai khe mom songnani, abo khe ma tong ta. Hambai yongno do. Nini sinimung khai didi yong. Ang tam ta ta ya. Sade, ma nini sinimung didi, nini bumung sade. Ani bumung wngkha Ramcharan Debbarma. Tamoni di abo? He. Behelabari Gaon Panchayat, Purbo Behelabari ni. Hachugo ang phai sokpaikha prai 20-30 bosor doriya. Hinkhe borok bai no tongo. kisa kusu mai rok kaio. Hingkhai amo hai khe choli tongo. Tamo samung rok khai ba nwng le? Samung kai ko mai kaio. Borok baksa no kese bai. Hingkhai abo khaya konoi tong tongo. Hingkhai twi ni kunu purungo man manthokya. Hingkhai tukuna muchung bo ma tukuya. Somoyo khei phai bo khikrok ponto se ma suya. Abo hai khe ma tongbaio chwng. Khikrok suya de norok tong? Twi si kwrwi hingkhai tam khai sunai. Hingkhe o khikrok no tam khai tori sa? Lai bwrai rok bai huwi ma tin jao ta. Lai bwrai bai da huwi ma toni. Muni na bo kok. Twi si kwrwi hingkhe ba tam bai khikrok sunai ba haya da ba na? Muni na bo kok. Apinta. Hingkhai current bo kwrwi, mai chana phuru kai lukama phinango. Anda gunda kung soi mai ma chao. Abo hai ma tongjao ta. Mai khe ma tongjao ta. Hambai. Khajani takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na, oroni chakra ni khuktwi. Borokni oro chungphreng kwrwi, current kwrwi, twi kwrwi, aswk jwngjalo tongo, bolong kuthukmao noksa khlaiwi, aswk kosto. Haste hapangni thani kunu sep sap maya, aswk biriman tekto o tongo. Borokni khuktwi khwnai mankha na, borok oro tamo sakha, borokni oro twi kwrwi. Khiwi phaikha hinkhe lai bulai bai huoi ma thujao, omhai obosta. Khikrok sunani twi sudo si kwrwi bong oro. Aswk da birimano tong borok. Chwngba saimaya haini hinwi tini nainai hinwi phaimani Sukiya hachugo. Obo hai obosta choliwi tongo. Bini khuktwi khwnai mankha, o chakrani khuktwi bo khiwi phaikha hinkhe lai bulai bai huoi si tong phu. Obo hai obosta. Hai nung na bwle yong? Do sagra di taisa nini kahini bahai. Aptwi no ta. Kaham khai sadi. Nwng bo hai ma tong? Khi phai bo twi kwrwi. Ekdom khulugwi sadi. Khikrok ma suya. Jabra bwrai rok bai khikrok huoi ma tongjao. Mai chaphuru bo current kwrwi luka phinang phinang bai mai ma chao. Kungo somoi anda gunda se mai ma chao. Anda gunda mai ma chao. Hai si na? Obo hai obosta o tongo no? Obo hai obosta ta. Belai no kosto hinkhe no.